Amin, amin. Yang paling utama saya bilang dari keluarga besar STM, hendaklah kamu seia sekata di dalam Tuhan. Dan kita harus hormat sama sesama, apalagi sama orang tua. Saya tekankan buat adik berdua, di zaman sekarang, kurasa walaupun tidak kusampaikan sudah mengetahui, tapi kusampaikan dulu sedikit. Banyak menghormati orang tua, tapi menghiraukan ajaran. Ajaran Tuhan paling kita sukai dan harus kita taati di dunia yang kita injak dan langit yang kita junjung. Semoga lewat pernikahan kalian berdua, Tuhan merestui segala pernikahan kalian, dan Tuhan memberikan yang terbaik untuk kalian, terutama sukacita dan damai sejahtera. Kalau kita berdamai sama istri, gelombang apa pun yang mau kita harungi, pasti bisa selesai. Amin, amin. Permasalahan apa pun yang kita hadapi, pasti bisa dengan damai sejahtera. Amin, amin. Kalau kita tengok situasi di Batam, maaf ya, maaf apalagi ke tulang Sirait. Di Batam paling macam sorak pernikahan. Kita manusia, mana yang terbaik itu yang kita pilih. Jadi, begitulah kira-kira dari keluarga besar STM Immanuel yang bisa saya sampaikan, nanti ditambah oleh pengurus. Jadi, di Mak Kiki, nantulangku do ho anggo sonai dohononku. Gabe, gabe. Dison ro do hami, dongan saparsaoranmu, keluarga besar STM Immanuel. Sesuai dohot anggaran dasar, anggaran rumah tangga, pasahatonnami do di bagasan tingki on. Sian sada ni roha dohot sian las ni roha. Tung songon dia pe anggaran dasar rumah tangganta nantulang, hita do na mambahen on, jala hita do na manjalo on. Holan on, tangiang masitangiangan hita nantulang tu joloan on, songon i manangiangkon ni on adiknami na marhasohotan on. Asa semoga nian jadi teladan keluarga sitiruon ni on angginami on, apalagi nang tu hita orang tuana. Jadi songon i do na boi hupasahat hata tu nantulang, songon i nang tu keluarga besar Manurung, tarlumobi ma tu keluarga besar tulangnami Sirait, hatangkon hata tambahan hupasahat ma jo asa ditambai ketua saotik nai. Gabe, gabe. Jadi songon i nama ninna sahat ni pangkataionnami. Sonai pasahatonnami ma ulos sipalas badan ni angginami on sian STM. Jadi au pe pantingkop hujur ma ninna di topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka tarlumobi angginami on. Sai tusi ma dapotan parsaulian jala didongani Tuhan. Jadi parmusiknami na borhat ma hami pasahathon silas ni rohanami ulos tu ianakkonnami manang tu adeknami.